Үтүө күн буоллун. Киһи эрэ буоллар Трамп били акция ырыынага таҥнара хаккыраабытыгар уонна Европаларбыт эмиэ эппиэттэһээри өгдөҥнөөбүттэригэр түһээнин үс ыйга тоҥордо, тохтотто. Ол эрэн Кытайы утары тарыыбын 145 бырыһыаҥҥа тиийэ үрдэттэ. Улуу Кытай буоллаҕына бэринэр санаата суох. Билигин атын дойдулар ким атыы-эргиэн сэриитигэр кыайарын кэтииллэр. Ким маҥнай иннинэн буолар диэн боппуруос турар. Евросоюз аатыттан Испания тойоно Санчес диэн киһи бу Си Цзиньпинниин баран көрүстэ. Ол кэмҥэ бу Евросоюз Кытай электромобилларын хааччах уох аны бэйэтигэр киллэриэх буолбут диэн сонун кэллэ. Кытай буоллаҕына Европалар ханньаахтарын тарыыбын устуох буолбут. Инньэ гынан Трамп аһары ыган бу Европаларбыт Кытайдыын бииргэлэһиэх курдук балаһыанньа үөскээтэ. Ааспыкка эппитим курдук, Трамп сүбэһиттэрин истэн бу сыыһа быһыыланна. Кини биир-биир тоһуталыан оннугар, кини биир-биир кэпсэтиэн оннугар барыларын биир муостаннан хаамтараатаата, ол иһин барыларын утары туруорда. Америка уонна атын аан дойду диэх курдук балаһыанньа үөскээтэ. Ол иһин ити Трамп били-билигин кэлэн онуоха-маныаха диэри тарыыбын тохтоппута буолла. Дьиҥэр, дуоллар сыттыктаах экономикалаах баай дойду һин биир атыылаһара атыылыырыттан быдан элбэх буолуохтааҕа то биллэр. Ити дуоллар систематын кырыыһа диэн этиэххэ сөп. Аан дойду империята бу атыыр оҕус буолан аҥаардастыы били айааты сылдьыбыта. Харчылаах буоланнар Америка бурсуйдара бу производстволарын чэпчэки үлэһит илиилээх Кытайга уонна бу Азия атын дойдуларыгар арыйбыттара, билигин ону тиэрэ сатыыллар. Үрдүкү тарыыптар кимиэхэ ордук охсуохтара диэн боппуруос туруоруохха. Экономистэр бу Кытайга охсуулаах буолуо дииллэр эбит, тото Америкаҕа дииллэр эбит. Ол эрэн чахчы оттон Кытай оҥорон таһаарара элбэҕэ эбэт. Холобура, Кытай Америкаттан сылга 160 миллиард долларга табаара атыылаһар эбит буоллаҕына, Америкаҕа 400 миллиард доллартан тахса табаары атыылыыр эбит. Кытай табаара кыайан барбат буоллаҕына, дьайарыгар тиийэр. Аны миллиард кэриҥэтин нэһилиэнньэтин аһатыан, таҥыннарыан наада. Ол эрэн оттон биири өйдүөххэ наада, Кытай укулаата атын, норуотун кута-сүрэ эмиэ туспа. Тастан баттал баар диэннэр, биир хомоҕо буоланнар, аас-туор олоҕу оттоһин тулуйуохтарын сөп, онуоха-маныаха диэри. Онтон үрдүк сыанаттан сылайбыт американецтар 4 сылынан Трампы түҥнэриэхтэрдэхтэринэ даҕаны, түҥнэрдэхтэринэ даҕаны көҥүл. Аны туран, Кытайы кыайан арыылаабаттар, Россияны кыайан ити санкциялаан бүөлээбэтэхтэрэ. Аан дойду аана аһаҕас, көхсө киэҥ. Кытай табаарын атын кыра тарыыптаах дойдулар нөҥүө эргитэн урбатан онно тиийиэхтээх сиригэр иһин биир тиэрдиэҕэ. Билиҥҥитэ икки атыыр киирсиитэ биһиэхэ табыгастаах курдук, барбатах Кытай табаарын ханна эрэ батарыан наада, холобур биһиэхэ. Онтон Америка күрэстэһэригэр биһиги сэдэх сиртэн хостонор баайбытыгар ымсыырар. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.